Great as Ocean View. No, Road. Great Ocean Road. Þannig að svona svolítið hlykkjóttur og maður þarf að stoppa líka við á öllu stöðum alveg að taka myndir og ég ekki hvað og hvað. En þetta er bara mjög, þetta er fallegur staður sko í Ástralíu. Þetta er gaman að keyra svona Santa Monica. Þetta er svolítið svona, Ástralía er svona blöndu Bandaríkja og Evrópu, svona þú veist. Þannig að þetta er svolítið svona blanda sko. En fyrir utan svona breska, það er náttúrulega að keyra vinstra megin, það er bara glata sko. Alveg. En allt í lagi samt, maður venst í alveg, en það er samt glata.